Alright guys, part three a drop right now. We might drop this a little bit late because of circumstances, but mi tell unu seh this and every Saturday a movie a drop, and mi a keep mi word. So this is part three of The Wicked Stepmother. Please remember to like, share, comment, and subscribe. Tell a friend to tell a friend seh part three drop right now. Right now it drop. Yuh understand mi? Nuh bother wait too late, yuh know. Do it now. Alright, the goddess is out. Boom! Previously on The Wicked Stepmother. Let mi tell yuh this. Let mi tell yuh this. Yuh see if yuh open this yah, don't touch mi. Night dem a go long him, then mi haffi go tell Aunt John wah a gwaan, him a kill him daughter wid lick over yah. No, sir, sitten wrong, man. A wah coulda wah so? Wah gwaan? Mi deh yah, man. Forward, man. Wah gwaan? Also, issue, mi come fi tell yuh wah gwaan wid yuh woman and yuh daughter, yuh know. Eh. Tell mi wah gwaan. Yuh know seh mi a pass and sitten and a kill him wid lick. Bare box and sitten inna him face. Mi haffi a wonder if a likkle pickney him a deal wid, so or a one big woman. My woman? No, man, my woman nah do dem sitten deh. Why yuh stepmother come in, move in yuh stepmother? Mi nuh see yuh face too bright, yuh know. Yuh understand? Yuh nah get on good? Yuh sure bout dat one deh? Yeah. Pass and hear seh dem a beat yuh. Di woman a beat yuh. So mi waan fi know if a true dat. I don't know. Yuh nuh know? So dem a beat yuh fi true? Well. This Brit. And tell your father nothing weh yuh nuh know bout, mi kill yuh. Memba. Memba. Mi kill yuh. Brit, mi a chat to yuh. Remember. Watch dem now. Listen mi. Memba, yuh know, your father so breed mi. And anytime him breed mi, yuh haffi go back up weh yuh mother go stay. Yuh cyaan stay down yah. So don't gi mi no talk. Watch dem. So why every time when him deh round mi, yuh act so nice and now yuh start act treat mi like... Yuh see mi? Mi and yuh a nuh size, right? Mi a big man. Don't question mi. Anything weh mi tell yuh to do, yuh have to do it because a mi a di woman inna di house. Watch dem. And nuh gi mi no more argument, yuh know. I send yuh father come, mi tell him seh disrespect mi and mi nuh gi yuh no food tonight, yuh know. Gwaan play wid mi. Watch dem. And mek sure when mi come out, dem spick and spang like a machine. Watch dem. Yuh know, Cha, yuh see di man deh nuh realize seh a him best friend a fuck him wife. Brit! Brit! Likkle girl! Yeah. Come here, come here. Come here, come here, come here. What a fool. I'm giving birth to a life. Come here. Yeah, mi husband, mi a di wife. Mi a beg yuh likkle water fi drink because yuh likkle baby and sister parch. So carry some ice water out of the fridge and give it to mi. Beg yuh likkle water. Then yuh see mi a go fi water. Okay. Hold on, Brit, come here. A weh yuh a do, poison, try poison mi or wah? Wah this? Look inna yuh cup, Brit. Look inna yuh cup. A weh yuh a try do, poison mi? Wah this? Brit! Brit! Good girl, come, mi want di water fi drink. Yuh coulda out all, mi nuh know weh yuh did a try. Come! Mi nuh know weh yuh did a try. Catch yuhself. Yuh want mi duck yuh again? Yeah, nah, mi duck mi again. Oh, mi catch yuh. B. A dem ting a mi hear seh yuh a gwaan wid. B. Mi hear seh yuh a gwaan wid. Babes. Eh? Yuh did deh yah, babes. Now a my turn fi do weh mi a do now. Mi never know seh yuh deh yah, baby. Come here, come here, come here, come here. B, mi never know. And weh yuh a do wid mi likkle daughter? B, mi never know seh yuh deh yah. Yuh cyaan leave mi, baby. Why? Why, baby, baby, baby? Di baby, wah happen to yuh? B, yuh a kill mi, baby, B. Yuh pregnant? Yeah. So why yuh nuh tell mi dat then? B, mi did a wait fi yuh fi come home dis evening fi tell yuh, B. So, lick mi, B. Come here, come here. God know. But Daddy. Let me know if I'm pregnant for sure. Daddy. Mi hear yuh baby a kick, yuh know. Come here, likkle girl. Come here, come here, come here, come here. But Daddy, she I heard yuh want hurt di baby. Daddy, mi nuh do nothing. She swap mi. B, mi bring her some water and she carry dirty water come in fi she. I from out the fridge. Come here, come here, come here. Full of dirt and something inna di bottom of di water. So what you dirty water? Daddy, mi never give her no dirty water. She do it fi spite and a cold water. Tell her sorry. Mi nah tell nobody sorry. Tell mi sorry, 'cause yuh carry dirty water. A siblings, mother this, yuh know. Tell her seh sorry. Sorry. Okay, listen. B, dat deh nuh sorry, dat nuh sound like she want seh. Tell her sorry, man. Come here, sit down. Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Listen, listen. Yuh see, fi now, mi know seh yuh rude. But, yeah, no, listen, calm down, calm down, calm down. Yo. B, talk to her, B. Because she wet mi, talk to her, 'cause she wet mi up. And gwaan like she nuh fi talk. Like mi nuh fi talk. Mi daughter, I can talk to yuh. Yeah, listen. Want talk to yuh, yeah? Mi a beg yuh. Yuh always want one sister or one brother. Now yuh always a come to mi a tell mi seh yuh want one sister and one brother. Not funny. Yuh nuh want no, so yuh nuh feel seh yuh can live good, like how yuh get one brother or one sister? Remember seh yuh mother when bad, yuh know, and him still gi mi yuh, and mi never abandon yuh, and abandon yuh. Mi seh mi tek care, and yuh see yuh come up come be one big girl. A same way dat want mi abandon di baby. Mi daughter, remember, she already pregnant already. Mi can't do nothing about dat. So how yuh know seh him pregnant fi true? True him seh so? Yeah, man, she pregnant, man. Mi believe her. Yuh understand? But hear wah mi a tell yuh fi do. Just listen, man. Listen, listen to mi. Don't talk. Listen to mi and don't talk. Yuh a mi daughter. Hear wah wi a do. Wi a try mek it work. Yuh forgive her. Listen, man. Just give her one more chance, and then wi can work everything out. Just forgive her. Forgive her, and mek wi just work things out. Yuh know seh him coulda drown mi a while ago, though. Mi understand, but hear nuh, man, a probably true a just di baby sickness. She a true, she kinda, when woman pregnant, but remember seh, yuh know, yuh friend come ketch him and lick mi, yuh know, before him seh him a breed, yuh know. Oh. No, man, she probably, and her mother never lick mi yet. Mi nuh know how him a lick mi. Listen, man, listen, probably she did pregnant before. So she bout 1 month pregnant then. Here, listen, listen. All mi need yuh fi do, just calm down. But remember, She already pregnant already, right? So all mi want yuh do, give her a chance so yuh can able fi have yuh likkle bredda or likkle sister weh yuh always want. Because yuh always a seh yuh want somebody fi play wid. Now yuh have a chance fi play wid somebody. Yuh understand? All mi want yuh do, just forgive him. Yuh ready? Yuh forgive her? See weh she do? Come, tell mi yuh forgive her. Tell mi nuh, seh yes. Yes, Daddy, mi a go forgive him. Yuh sure? Alright, listen weh mi a go do. Mi a go buy ice cream fi yuh later, yuh hear? Yuh want ice cream? What flavor ice cream yuh want? Pistachio. Mi nuh know dat flavor deh. Di green one. Di green ice cream yuh want? Okay, alright, come on. Come on. Oh, go on, yuh alright? Yeah. Yeah, come by here later. Yeah, and Mummy come ask mi fi help her do some things down deh. And she gi mi one money, 'cause mi must seh tomorrow mi fi go a clinic. Oh, yuh a go a clinic tomorrow? Yeah. Mi can hurry bring yuh a clinic tomorrow, man. Alright, mi bring yuh, mi fi just go alright. No, sir. Yuh nuh haffi bring mi. Unless mi call and seh if yuh carry some food come gi mi at a clinic. Yeah, mi a go a clinic a morning because mi a go tek a checkup. Memba seh a first checkup. So, yuh nuh haffi come, man. Yuh can go on a work. Memba seh yuh haffi mek yuh money, yuh know, babe. Alright. So, weh Brit? Yuh know seh him deh pon yard a study him book. So yuh nah cook no food fi? Yeah, man, mi a cook right now, man. Go cook food now. So why yuh never mek Brit cook? Brit a big girl, can cook, yuh know. She can cook, man. Mi tell her fi cook. Yeah, man, mek she cook yuh dinner. I tell yuh, nuh bother salty food. Alright, mi a go weh now. Go and gi mi baby high blood pressure. Gi mi a hug. Alright, babe. When mi done help Mummy and come up. Alright, later. Yuh see, di day just hot and then Mummy come call mi bout rake up yard inna di area, massa. Oh, sir. Yeah, man, is dem a stress, sir. Mi pregnant and a smoke. So what we do there? By the way, yuh know, yuh matter of fact, yuh nuh pregnant. How come yuh a smoke and Mummy seh fi stop smoking, yuh know? Listen to me. Mi never tell a soul seh mi pregnant except di man weh mi deh wid. Yuh hear? A Stokes mi a pull. Stokes mi a pull, 'cause mi nuh want di man lef mi. Stokes mi a pull. Yeah. And dat nuh have nothing fi do wid yuh. Stay outta my business. A dat mi a tell yuh. Watch when Mummy find out, yuh still, so if dat nuh have nothing fi do wid mi, it's okay, big man. Old informer. Go on in, man. Go wash di plate dem. A yuh Mummy seh fi wash di plate dem? Mummy seh mi fi rake di yard. A dat mi come up here for. Mi cyaan live wid man and wash plate a mi man yard and come here fi come wash plate. It's okay. Yuh nuh want food. It's okay. Yuh nuh haffi feed mi 'cause mi come rake up unu dirty yard weh unu nuh wake from last year. Weh yuh deh yah a do? A yuh live wid Mummy? Yeah. Barb's do not sweep yard, girl. You don't know that. Yeah, yeah. Weh, yuh favourite bloodclaat cockroach. More wash plate. Oh, Lord. Mi never know seh why sister haffi always inna sister business. That's why she nah no man, yuh know. That's why she nah no man. Any man that she get lef she, 'cause she just nuff. Wah gwaan, Chargy? Yo. Yuh nah hear mi? Mi deh yah, man. Mi have great, great news fi tell yuh, yuh know. No, man, just listen, man, over di phone, man. Yuh know seh mi have one newborn. Yeah, man, mi have a newborn. Yeah, man, mi woman pregnant, man. About 3 month belly. Right now, next 6 month, baby a born, bwoy. But yeah, no, want to help mi buy some of mi baby clothes dem though, yuh know. Yeah. So wah gwaan? Everything good though? Yeah, man, mi a come circle when mi done. Alright, come link mi, man. Come link mi up, man. Alright. Look more. Yeah. Ah, yeah. Ah, mi alright. Yeah, mi alright. A come, mi a come check yuh, yuh know. 'Cause mi have good, good news fi tell yuh. Mi have good news and mi have bad news. Yuh know how yuh take it, but mi have something fi tell yuh about, yuh know. So, mi sister-in-law, what kinda bad news yuh have fi tell mi yah now? Explain to mi wah gwaan. Yuh know seh even though a mi sister though, but mi know seh mi cyaan put away foolish though. Yuh know seh mi feel seh she nuh pregnant. But who am I? I'm not a pregnancy test, I'm not a doctor or a nurse. But mi nuh think seh she pregnant, yuh know. Because mi lef her down a yard a smoke. So if a pregnant woman can, yuh know seh a pregnant woman cyaan smoke, right? So why she a smoke if she did pregnant? No, man, just see, yeah, man, she pregnant, man. Yeah, tell yuh. Mi nuh know fi tell yuh, but yuh must know. All from mi shop with a morning time, man. She pregnant, man. Yeah, tell yuh. Yeah, man, she pregnant, man. She have all morning sickness and all dem sitn deh. So she show yuh di pregnancy test? She nuh haffi show mi pregnancy test. Remember seh a my woman, yuh know. She will tell mi seh mi will. Daddy, remember di same thing mi ask yuh when she just ask yuh? How are yuh? No, no, I was saying this little girl. But Daddy, mi hear though. Yuh hear? Yuh know, see a little girl, yuh nuh come a big people argument. But when mi nuh like. Girl, when yuh come out here so, mi nuh think seh yuh deh inna house. Gwaan in, man. Yuh come fi deh inna big people argument. Gwaan in now. A come out a big people argument. Bwoy, mi nuh think seh she pregnant now, but do a test. She a mi sister. But if she pregnant, she pregnant. But mi a go advise her do a test. Do a test. I know seh, yeah, man, mi a go bring her go a clinic tomorrow inna di morning, or if mi nah work. Yuh hear? Well, mi brother-in-law, yuh did rest pon mi chest, and mi couldn't, right now, yuh did rest pon mi chest. Mi couldn't sleep a minute, couldn't tell yuh. Right now, mi and man a go pon di road. So, mi see yuh later. Alright, mi general. Yeah, man. Alright, look more. Yeah, man. What happen? What happen, B? Yuh know seh mi nuh believe seh yuh shoulda tell di man bout dat. Mi nuh business. Wrong or wrong, and if she wrong, mi a tell di truth. Mi cyaan sleep until mi know di fact seh di girl a blame one innocent man. Right a right and wrong a wrong. Mi nah pick up fi her. She a mi sister, yes, but mi cyaan mek her, she blame di man fi weh she nuh do, weh him nuh do. So matter of fact, mi just a wait one good, good while now before mi tell di man seh him a abuse him daughter. Mek it she a deh. A gone deal wid her case. Mi nuh no joking thing. She ungrateful man. Like di guy nice, how come a treat di guy like dat? First part him a treat him daughter, treat him man daughter bad. Anyways, go about wi business, yeah. Wi lef people wid. Alright, guys, you have reached the end of the movie. Yuh understand mi? Mi a tell unu, yuh know, mi a tell unu seh it a go come back hottier and spicier every episode. Keep unu in tune fi watch another week. So please remember fi like, share, subscribe, tell a friend fi tell a friend, and drop a comment down below. Tell wi if di movie hot or not and wah yuh favorite part. Yuh understand mi? The goddess is out.